Nō reira, kare mā, me whakawhiti atu tātou ināianei ki a Parekura Horomia, māngai take Māori o te Rōpū Reipa. Tēnā koe Parekura. Tēnā koe Scotty. E hoa, he aha te take e karo nei a Phil Goff i ngā taukumekume ka whakahaerehia nei waenganui ngā rōpū tōrangapū iti? Nā te mea e whitu hoki ngā rōpū paku i roto i te whare mīere, e hoa e tae atu ngā tokorua o ngā rōpū kaita pērā i a Phil rāua ko John Key, e paku itiiti atu te tāima e koro atu rātou i roto i te noho tahi i runga i te pouaka whakaata. He tika rānei tā ngā rōpū tōrangapū iti nei e kī ake nei rātou he takahi tēnei i te tikanga pōti o te motu? Oh, kei a rātou tērā, engari e nui atu ngā wā e tae atu i te noho tahi e koro tahi atu ngā rōpū katoa. Engari, parekura e tika ana rānei kia kitea e te hunga pōti ngā kaiārahi katoa i roto i ēnei momo taukumekume? Oh, e tika atu tērā, engari i wētahi wā e tae atu wētahi, i wētahi wā kāre e tae atu wētahi. Ahakoa pēhea, e kore a Phil Goff e kihirua, e kore ia e whakarerekē i ōna whakaaro e pā ana ki ēnei taukumekume i waenganui i ngā tōrangapū iti nei? Oh, ākuni ka tae atu a Phil Goff i te noa tahi i te taha rātou a wētahi hei mau kōrero mō te take nei, mō te rā pōti. Parekura, me kōrero tāua mō Arapeta Hamilton, kua puta te whiu e pā ana ki a ia i te rā nei, pēhea ō whakaaro? Oh, e pāpouri atu e tae atu, engari he tika atu e, e tae atu ngati ki a Arapeta, engari e mohi atu au a Arapeta i ngā tau a, a, a muri rā, e whai atu mō te rawakore ngā mea panipani e kaha anake, engari kāre e tika tōna mahi, ā, kua tae atu te, te hamahama ki a ia hei whakatikatika atu tōna mahi pōhēhē. He pēhea ō whakaaro ki ngā tāngata e noho ake nei ki ngā tūranga kaiārahi i ō rātou iwi? He pai rātou? He taumata okiokinga rātou mō tātou e taea ai e tātou te whakapono atu ki a rātou? O wētahi kei te pai e Scotty, engari nā te mea i roto i a aku, e kāre e whakaae atu e haere anake te kaupapa, te take hei whai ōrite ki ngā kamupene Pākehā. Nā te mea Nā te whakapapa e tae atu rātou, e mau atu, e manaaki atu, e whakaae, e kore whakaae mō tō tātou hua. I wētahi kei te mahi pai, i wētahi e whakaaro atu mō te nui o rātou nāi Pākehā e hamuhamu haere i te tae e tata ana ki a rātou, kāre e hoki atu ngā hua me te pai ki ō tātou whānau. Parekura pātai whakamutunga, arā, te whakatau a Hone Harawira kia whakataetae te rōpū mana ki roto i ngā tūru Māori katoa. He pēhea ō whakaaro ki tērā whakatau? Kei a Hone tōna mana e hoa. Nē, kāre ō wehi? Kāre e wehi. Mā reira e wehe rua ai te pōti Māori kia uru atu ai, kia puta ai te ihu o Reipa? I roto i ngā tūru Māori? Oh, pakari atu ngā tangata i roto i te rōpū Reipa. Kia hono tona, hone tona mahi. Mahi atu. Ka pai, kua, te āhua nei kei te pīrangitia koe e tētahi tangata, nā te mea kei te tangi mai tō waea. Nō reira, tēnā koe e Parekura, ngā mihi ki a koe. Tēnā koe, Scotty. Kia ora rā. Ngā mihi.